Xin chào mọi người. Đây là anh lớn của mình. Hrơi anai nô ăn čoh un kơ ñu kơ đám cưới lah. Mơak yơh kơ. Anai tleh hrơi anai. Biah un lah, biah un biah yơh. Anai kual anai hŏ. Anai tơgơ̆ anai klang sŭ arăng pơkiăng thơ anai. Tui. Kơ arăng ƀô̆ rơi mơ̆ gơ̆ anai. Anai mă čăm anai. Ñu đang khắt thịt. Dăt kơtăm ñu kiăng lâo anai. Un rŏng kơ dŭm tlâo tuh phao. Đăp mơi. Anai hrơi anai mơak hrơi anai nô, mơi ăt ôh. Mơ̆n brô ăn hấp dẫn. Un anai quá là nhiều thịt, quá là mỡ luôn. Kơ anai kơ tơña kơ à? Ồ. Nhai. Nhai. Mơak hă anai? Trên em tơi hlâo kơ ƀôh. Kơ tơ̆ng kiên yă, ôi ôi ôi. Mơi mơ̆ đô. Mơi. Aduh, wĕ mai lĕ găp mơi, mĭ arăng tơ kơ kơ anai. Mĭ arăng. Đăm brô, čơđai brô, đam mê mĭ arăng sel nĕ thơ̆n. Nghiện anŭn. Mĭ arăng quá là hấp dẫn đa. Và đây là con vợ Sa Bình Thuận. Ƀơ̆ng ñăm lah. Ƀơ̆ng đư̆. Anai mĕč grĕč Việt Nam anai. Brô wĭt mơ̆ng ƀôn mơ̆ lah pô kuai anai. Anai hlăk nô, ăn anai nô blĕč sar jruah. Và đây là anh nó vẫn ở đây. Kơ kia hă? Mĕ mơ̆ng pran jua hrơi anai. Anai. Rơpa mơ̆ đô? Không. Không rơpa. Anai YouTube đô. Ồ, quay kỷ niệm lui. Anai Jrai mơi pia wăč anai hŏ. Vì nước mà quên Tơm mă, tơm mă sa ñăm. Quên cơm. Nô, ñu hlăk lăm thơ, vì nước mà quên ăn, vì ăn mà quên cơm. Vì nước mà quên thân. Vì nước mà quên thân. Quên cơm. Vì thịt mà quên cơm, đa hlăk hrơi đa ti. Tơm anai anai, nu čar Mi anai, tơm ôm mơnuih. Yua lĭč tơm čoh boh, yua lĭč. Hrơi ƀing čơđai čar Mi keng keng ană lu hŏ, hơčâo 10 čâo. Hăn kah nŭm. Pơ ong tình hình ngă sau anai tŭ mă. Kâo či kiăng kơ luă tlâo či kâo hăn. Djơ̆ leh. Đây là nước Mỹ đây nha, American. Ăn Bắc giới và con nai thôi. Tih đăk mĕč, pơ tih đăk mĕč. Anai hlăk tŏk anai, hlŏng prôč kơ anai. Tơm kă tui ƀơ̆ng rŏh, mă pơlaih bruă bĕ. Anai wĭt lĕ pơ čô mai anai anai. Ngày mai là ngày vui. Hello, good morning. Ngày hôm nay sáng sớm của nướng thịt cho ngày hôm nay. Anai, teh ƀing ayŏng adơi năng wia mơ̆ rĕ djru. Ở Mỹ chỉ có vậy thôi. Đây. Teh lăng kơ tơka yơh. Lu anai. Lu. Chuẩn bị. Hả? Pơ sang lăng kơ. กินอะไรนะ Anai mơnuih Thái anai. Sui leh, sui leh anai. Truh anai ƀuh. But my mom from Tibet. Lu yơh. He moved to Thailand before I born, so I born in Thailand. But Mơ̆ ưm kơ anai. I'm not close to my dad because they separate. Anai ƀing anai, anai. Djru pĕ brơi mĕč mơ̆n anai. Kơnh čơpia pơ sang kơi tih tơm. Ƀu ƀơ̆ng tah anai, arăng ƀơ̆ng mĕč phung rơnŭk anai. dŏp mơ̆ quay păng đi. Mình là con chim nha, con pleo, mình đi ăn ớt, hái ớt để dành cho mùa đông. Ơ lĕ mĕč arăng kơ čar Mi anai. Tơtư̆ kŏ. Cái nhà lá vườn anai ha. Ơ lĕ mĕč ha. Kiểu này sao mà không hiểu ta. Ok.